Koa nishina tai la documents khan toh sob thik nai ase. Kuntu ration card ase, etu ration card toh tai khan nishina te toh thakibo lage. BPL card koa wala thakibo lage. Etu bi nai. Voter ID bi nai koise na? Etu bi nai. Voter ID bi nai. Aro PAN card nai. Aro Ayushman card nai. Ayushman card toh baba khan nishina te thakibo lage. Tai khan kunuba moi ke etu koise, baba toh ki, tai dusra kam kuri na bi toh khabole pare nohoi, ena koise. Etu para moi etu khan te ekta respond dibole mon ase. Tai la years 60 hoise de, aro injured ase, aro sun te berai shole chakkar ahe na, bishi complicated health issue bi ase tai la. Apni khan nijor la point of view te sai na khushi khushi nokoile bhal ase. Etu bi eku kobole mon ase? Ase, kotha tu hoile bi, ami bi free nai na. Bishi sorom kotha bi ase, mon dukh kotha bi ase. Moi la dukh tu koile bi khotom hi nai. Moi la ki ki happen hoi na ase koile etu koile bi. Tai manu comments te ki ki koa nishina. Sob manu etu video te, moikhan Sunday te live jabole thakise, para nai, baba moijon, tai la gao bi thik thak nai. Etu nohoi na, etu jaga network la issue bi ase, etu para live jabole para nai. Aji bi tai la gao toh olop thik nai. Tai etu te puila mari dia na, etu matha pura, pura chepta ase, etu skull, etu jaga. Toh etu skull toh mari na ena chepta hoina ase. Hoile bi bithor te napuncha pai tai ena bishi effect nohoa la ase. Otherwise tai la skull toh ena ase. Etu para etu injured jaga te heat khan bishi marile tai matha ghurai, ena dukh kure. Baba lote aji bi olop khota kuribole karne aha la ase. Toh baba, ami khan la etia na charity kura toh moi pra manu ke moi pra modot kuribi koa la toh jama kura toh apni la naam te jama kura toh 15,000 hoise. But 15,000 toh etia bi bishi komti ase. Moikhan bhabna kuri ase, at least 1-2 lakhs hoile bi bishi bhal. Bhal business ekta set up kuribole na, moi ena bhabna kuri ase. Kunba eta tak poisa moikhan te olop solop hoile bi dina 15,000 pongja di. Etu khan sob te bishi thank you. Apni khan te, ami khan toh eko dibo naparo. Baba bi eko dibo naparo, moi bi eko dibo naparo. Hoise koile bi apni khan age te ahi na ena tai la dukh te, moi la dukh te modot kura te, Isor para apni la family te blessing dibo. Aro aji baba la osor te aha toh main reason etu bi ase. Tai la documents khan ase na nai koina aha la ase. Aro etu bishi, etu jani na moi bishi shock te ase. Ajikali la time te tai proper document nathaki na ase. Baba toh koise Aadhaar card, Aadhaar card toh ase na? Aadhaar card toh ase. Aadhaar card kuntu sal te banaise koise? Etu 2023 hobo. Etu age te thakai nai? Etu bi ase. Etu hoile 15 laga na. Acha, acha. To kunba banai dise? Etu tu town, bosti laga gaonbura khan na. Sob para banai dise. Acha. Showa, Showa la. Aadhaar card to ase, but nohoile tai la hatte PAN card nai. Aro ration card bi nai na? Etu bi nai. Ration card bi nai. Aro Ayushman card bi nai. Manu khan, kunuba koa ase de, sob nohoi, bishi bhag moi jun duita ekdam positive comments khan hi paise. Moi ke support kura, tai ke support kura. Aro tai ke morom kuri na, tai la through ba moi ke bi morom kurina, subscribe kurina, subscriber bi bishi uthi jai. Aro kiman bi subscriber khan ase, apni khan sob te thank you so much. Baba ke morom kurina, moi ke bi morom kurina. Aro baba ke moi bishi thank you. Ami apni ke log kura toh, kina ko, ekta blessing nishina moi khan bi ena hoise. Eku nohoi. Kile koile apni la morom para moi te subscriber bi paise na. Etu nohoi na toh age te toh moi la subscriber toh bishi komti thakise. Apni te morom kura pai manu moi ke subscribe kurina, ena subscriber bi uthi na ase. Etu apni ke moi bishi khushi pai. Eku nohoi, eku nohoi. Aro etia koa nishina tai la documents khan toh sob thik nai. Etu para moi bi bishi shock ekta ase. Kuntu ration card ase, etu ration card toh tai khan nishina te toh thakibo lage. BPL card koa wala thakibo lage. Etu bi nai. Voter ID bi nai koise na? Etu bi nai. Voter ID bi nai. Aro PAN card nai. Aro Ayushman card nai. Ayushman card toh baba khan nishina te thakibo lage. Tai khan bacha khan, Bacha charjun aru tai. Ayushman card nai. Etia achanak te baba serious bimar hoise, hospitalize hoise. Bill bishi bishi olai jaise. Bacha khan charjun para sabo napare, chutu chutu ase. Relative manu sai dibo koa khan bi nai. Kokai bhai khan bi nai, khandan manu bi nai. To etu khan nishina te Ayushman card to thakibo lage. Aru ration card bi thakibo lage tai khan, tai khan nishina te. Relative bi nai. Hoile baba, apni to kunba bi koa nai na, etu ration card, Ayushman card, PAN card, etu documents khan to thakibo lage. Chokra etu na, apni janai na jani na thakise na, na kunba apni jani na thakise, nohole bona nai na, na ki ase? Moi eku najane etu khan. Kile mane ami khan tu low ho jaise aru likha pura bi nai. Koi dia manu bi nai. Iman tak sacrifice pra moto dia manu tu nai. Aru direction dia manu bi nai. Etu pra apuni koa tu hi buji ase etia moi. Etu. Acha, to apni ena dukhiya manu khan te ration pai, monthly ration pai koa to apni jani na najani? Na aji janise? Kunba manu tu dukh manu ke center pra, government pra dia ase koa tu huni thake. Baba, etu ration card karne apni etu bosti la gaon bura khan la to kotha kurise na, etu khan ration card khan to kina banai? Najane etu la line tu. Kinaka banabo lage, kina etu line najane para na. Nai, etu apni etia thaka etu gaon bura nohole council khan la to kotha kurise nai? Kurise nai. Suggestion dile ena kuri jabo pare na. Moi kena. Apni koi to puila bai na jani na, na bona na, na jana pasat te bi na bona la ase? Najana para na. Etu khan card sard ki ki banabole, Aadhaar card bi kuno rokom manu bana dia laga ase. Apni etu jani na najane? Aadhaar card ase na? Aadhaar card tu ase. Aadhaar card thakile bi PAN card lote link nohoi na thake. PAN card thaka nai koile etu tu valid nai tu. Etu para etu khan sob thakibo lage apni. Aro etia bacha khan eman chutu chutu ase, apni achanak te bimar hoise koile kun sai dibo? Ayushman card lo lage ena ase. To moi la subscriber khan aro kiman bi moi la video khan sai ase, tai la Aadhaar card nai, oh, Aadhaar card to ase, sorry, PAN card nai, voter ID nai, hoi na nai? Voter ID card banabole kosis kora nai, ekbar bi etu to jani thakibo. Try kora nai. Manu koi dia manu najane na. Bishi niche te jeep hoi jaba. Hoi, voter ID card bi nai. Ami khan voter ID card tu etu bahar para aha manu, etu kot kot para aha manu tak te bi voter ID card ase. Aro tai khan ration card bi ase, Nagaland para ration loi na khai ase. To ami khan nijor Naga he ase, Baba Yimto to. Aro tai to nijor Naga hoile bi aro tai khan to right ase ena ration card pabole aro ration pabole aro Ayushman card khan pabole. Nohole bi tai ami khan nijor Naga manu etu khan napai na ena dukh te bohi ase. Bahar para aha manu plains khan he ulta ration khan, Ayushman card khan bi sob pai ase. To kunuba moi ke etu koise, baba to ki tai dusra kam kuri na bi to khabole pare nohoi, ena koise. Etu para moi etu khan te ekta respond dibole mon ase. Tai la year 60 hoise de, aro injured ase, aro sun te berai shile chakkar ahe na, bishi complicated health issue bi ase tai la. Apni khan nijor la point of view te sai na khushi khushi nokoile bhal ase. Etu tai ke nohoi na moi ke bishi bia lage. Etu moi kobole mon howa toh, etia sabi, apni la background thik thakibo pare, etu para apni thik thaka hobo pare. Tai nishina garbage utha manu hobo pare apni, nohole kahani toh sob la alag alag ase. Kile koile tai toh relative manu nai, kokai bhai khan nai, aro etu manu para ena support kuribo para manu nai. Tai ekla single manu ase. Tai bacha khan eman chutu chutu thaka time te maiki para chari na jaise. Etu para etu bacha khan chutu chutu dhuri na health issue bi ase. Hajira jabo koile tai bura hoise. Hajira jabole napare. Hajira jaile bi age te olop olop toh jai thakise na hajira toh. Bacha khan chutu chutu thaka time te. Nohole hajira ja bi eman sosta kotha nai. Tai bacha khan kot te chari na hajira jabo? Hajira jaga te bacha lui jai thaki to. Etu nohoi na, kene, etu bishi struggle life ase. Apni khan na, sob te na kunuba pa koi na ase. Etu para na, baba tu dusra bi kuri na khabo pare. Nohoi, tai ekla dukh kura nai, dunia tu sob manu dukh kura ase. Na kunuba koise moike. Etu chis te moi bishi bia lagise. Nohoise koile bi sob la condition eki nohoi. Etia apni tai nishina garbage chota manu bi hobi. Apni la toh ki jane? Apni la maiki ba chutu mutu kam kurina hoile modot kura manu hobo pare. Nohoise koile apni la toh already apni la baba khan para ghor mati khan kini dia manu bi hobo pare. Apni ena dukh kurile bi khandan manu, relative manu, background bhal hobo pare. Etu para sob manu la kahani, story alag alag ase. Toh manu ke andas para judge nokurile bhal ase. Apni hosa para tai dukh kuri ase na nai janibole mon hoile ahibi, tai logot log kuribi, khota kuribi, then tui janibo. Dukh toh etu dunia te sob manu kuri, nohoile sob manu la kahani alag ase. Etu nishina Baba Yimto la kahani bi dukh kura majo te sob para tai la kahani bishi alag ase. Etu chutu chutu bacha dhuri na hajira jai thakise, tai bi koise. Aro etia age bishi howa para hajira te kun bi naloi. Etu bi tai age la video te bi koise. Apni khan janibo lage. Etia tai eman bura hoise. Moi ghor banabole ase. Eman tala tala uthile, eman bhari bhari kam kure. Moi tai ke lobo, nalobo toh. Etu nishnai ase. Aro tai bi, tai nije bi koise security guard khan ki ki khan job tu kuribole mon ase. Hoile bi napai koise. Aro paise koile bi kiman bi pabo salary? 6000, 7000. Etu para survive kuribo paribo? Etu bi ekta ase. Etu toh etia garbage uthai na 6000, 7000 pa nishnai ase. But I think etu chowkidar aro etu khan la kam te kiba kuri na koa nai. Etu khan paile bi bhal tai ke. Kile koile at least gao te toh effect nahobo na. Nohoile bi kunuba ulta pulta kotha kura ba etu te respond kura la ase. Otherwise etu guard khan kura bi sabi, etia tai age already hoise. Guard kuri thakise, tai achanak se expire hoi jaise. 6, 7000 la salary tu. Achanak te serious bimar hoi jai. Tai Ayushman card nai, eku nai. Bacha khan sai dibo paribo, naparibo. Etu para tai la age piche te kun bi nathaka para. Age te YouTube te tai bishi viral hoise, bishi manu para modot kurise, bishi khushi paise. But etu wala para toh moikhan toh tai khan te ekta stability kam kuri na. So that tai ke jodi ki ki hoise koile bacha khan bi etu through earn kuribole paribole hisab te. Etu koa ase. Toh tai achanak te ki ki hoise koile, maiki bacha khan chutu chutu ase. Security guard kuribo, kot kot te jabo. Toh first te ekbar khota nokura age te na, ekbar bhabna kura, ami khan la dimag toh kisam kisam ahe, muk toh thaka para khota toh kisam kisam olo. Nohoile apni para koa la khota para manu te kiman hurt kure. Aro etu apni koa khota toh thik ase na nai, etu bhabna kuribo lage. Etu para manu la life te khushi te judge nokurile bhal ase. Oh, apni bi eku kobole mon ase? Ase, kotha tu hoile bi, ami bi free nai na. Bishi sorom kotha bi ase, mon dukh kotha bi ase. Moi la dukh tu koile bi khotom hi nai. Moi la ki ki happen hoi na ase koile, etu koile bi. Tai manu comments te ki ki koa nishina. Nai, comments te tu na, sob manu bhal hi koise de, but ekjon manu, duijon manu na. Etu ase. Kun moi ke call kurina ulta pulta koise. Etu la te moi respond kura la ase. Comment toh thik ase. Etu para moi laga dukh sukh tu sob etu kobole bi kotha nai hoile bi moi laga dukh tu, moi ekta ajikali life tu last option hoise de. Last option howa para moi laga achanak by chance moi kiba expire hoile kun logot te dibo na, etu la tension ekta thake. Kishuman manu kunba pick up kura manu pabo na nai, etu thake. Bacha logot bi etu koi. Aro by chance moi taikhan ke samjha thake, tai ama nai, char char ho jaise, tai ahibole chance nai. Aro etia ghor manu bi esa hoile bi oba nai, kun bi nai etu para. Moi achanak kiba hoile kun jat alag kotha bi nahoi de, ama khan Christian manu aro kotha alag alag hom theli thakile bi eki maksud etu gao ase etu para. Apuna morom kura manu, dada, baba, ami khan ke bachai dibi, baba tu ses hoi jaise, enaka bi phone kuribo pare koina advance koi thake. Moi kira mane hodai kiba dikta baba etu pra. Ine ami tu etu kobole ase, viewers khan ke etu moi kiba hole etu ai sai libi koa la kotha bi nai, hoile bi moi apni ke aru koi di ase. Apni para through ekta rasta ola dibo koa ase. To bhal hi ase, apna apni karne, video karne, tai khan bhal hoi jabo. Etu moi laga life karne eku bhabna nai. Bacha karne sacrifice kuri du etu. Aru hodai rat din bhor bacha karne chinta kuri thake. Kali dia le bi moi bishi mon dukh thake, tai khan na buja pra. Etu nimite viewers khan bi moi ke comments te bhal bhal dia karne bishi thanks de. Aji apni bhal kotha koa tu aru next time te apni ke reply bhal pabo de Isor phali pra. Kun manu pra practical prayer, physically morom kuribo, etu manu bi apni nijor dikhibo de koina etu salam laga etu janai di ase. Etu ase, thank you. Baba la kahani toh dukh la kahani toh aji nohoi. Apni khan najanibo. Moi toh dusra YouTuber khan bi ahina log kurise, nohoile moi tai ke kotha kura nishina, tai la background pura check kura nishina kurise na kura nai najane. Moi khushi te video bana nohoi, tai hosa pai kiman dukh kuri ase, background pura check kuri ne moi video tu bana la ase. Etu garbage hotel te ja tai la life tu tai kina kure, aru etu garbage hotel kiman biya ase, etu janibo karne ja la ase, apni khan ke bi janibo le dibole mon jai. But apart of that, moi tai la story A to Z tak tai jonam kura time pra, aru tai la ama papa etu ki ki moi sob huthise na. Kiman ghonta loise moi etu huthibole? 8 hours. Pura din loise na. 8 hours moi tai lote etu la opor te kotha kore. Kile koile tai la story janise koile moi tai la opor te kotha kuribo paro. Aru kiman genuine ase tai dukh kura etu. Tai la dukh kahani toh tai la ama baba time pra shuru hua la ase. Tai khan toh enia ta time te jonam kura la ase, poila time te. Likha pura komti. Aro etu time te ami khan Nagaland sob jaga te toh jabardasti bosti te dhuri na loi jai na bithor manu khan he kuri dibo. Hoi na nohoi? Hoi, hoi. Ena la time te jonam kura khan ase. Kina kina hoi na study kurise class 4. Etu pasat te ma baba bi dukhiya. Takhan kokai bhai khan bi eneka wala dukh toh ami khan la dukh lote compare kuribo napare. Takhan kokai bhai khan takhan sob ena alag alag rasta niju niju dukh kurina ena berai thaka tai la papa morise. Papa mora time te tai 23 years hoina thakise. But still, ephale ephale dukh kuri thakina papa mora te bi poncha. Ama morise. After 2000 kiman te morise koise? 2009. 2009 te ama morise. 2009 te ama morise. Etu time te tai same ena la situation te struggle kura. Etu te bi jabole para nai. Etu para tai la mon te bhabna kura toh, etu khan la bi curse lagise. Aru tai niju dukh kura bi bahar te olabo napare. Tai ena tai niju ke aro ena blame kuri thake. Tai la dukh toh aji la dukh nohoi. Manu khan bhabna kura, ajikali video bana, ajikali dukh kura la video bana naki eneka. Tai la dukh toh, utu din tai bacha time pra dukh kuri, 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 kuri na ahina, aji tak bura hua tak tai na dukh kuri ase. Aru tai la kahani kina shuru hoise koile toh, kun YouTuber khan ase, etu khan pra tai la kahani toh kona shuru hoise. Apni khan la osor te sob tai la image sai ase, aru bishi manu modot kurise. Hoise koile etu modot pra bi tai la life toh stable hwa nai. Moi la tai la testimony lobole ahise, apni kina kurina etu line te involve hoise, ajikali kina thakise, etu testimony lobole ahise, but tai la life toh bishi age pra bi bishi biya nishina paise. Etu pra aro ekbar moikhan help kuribo, akila nishina nokuribo moikhan, poisa dina, dusra alag line ekta kuribo, so that etu pra source of income kamai na thakibo. Etu moi la thought toh thakise. Etu pra itya tak apni khan kun pra moikhan te etu baba te modot kuribole, moi ke modot kuribo nimite poisa dina ase. Thank you so much. Still moi believe kuri, aro bishi manu pra moikhan te modot kuribo, etu ami khan te contribute kuribo poisa toh. Kile koile moikhan la thoughts olop, means proper etu kuribo ena la bhabna ase. Etu moi la bhabna toh at least 2 lakhs ena ahile bi kam hoi jabo naki ena bhabna kuri ase. Etu tak naponchise koile aro alag rasta kuribo, so that moikhan proper kam ekta kurina dibo. Thun manu ase, moi ke thaka manu ase koile moi kurina dibo thaka. Moi ekta simple YouTuber ase, YouTube bona toh moi la YouTube concept toh etu thakise, ami khan la social issue opor te kotha kuribole, Ami khan la historical road opor te kotha kuribole, ami khan la culture te promote kuribole, aro street interview khan lobole. Etu moi la YouTube la concept thakise. Aro still, baba lote log kurina, etia aro moi la direction tu olop ena hoina ase. Aro still moi baba ke kiman pare, aro apni khan ba kiman pare, etu loina modot kuribo. Moi la kam tu moi kuri dise, moi la part tu. Aro tui khan la part ase, apni khan 1 toka, 2 toka hoile bi, moi ke modot kurise koile, moi tai ke modot pare. To, etia tak moi khan te morom kurina support kura ne bishi khushi paise. Etia to moi niju la direction loss hoina ase, YouTube content kote banabole ase. Etu tu nohoina etia charity la te content bana hoi jaise. But still, baba te modot kura paise te, aro etu moi la pen sell kura etu machine khotom howa paise te, baba te aro etu ekjon manu ke, etu duijon te modot kura paise te, moi la bhabna toh etu la kam toh aro nokuribo, moi ena bhabna ase. Nohoina etu kile nokuribo koile reason ekta etu bi ase, kunuba dukhiya manu la video banai banai na etu charity khan kura bi bhal nai. Aro dusra ekta ase, etu pen sell kura toh biya nohoi manu ke modot kuribole. Nohoile moi la gao para napare, bishi dukh pai, bishi dukh pai. Aro etu bishi effort dibo lage. Moi khan toh video te khata banai na dikhai de, tinpho tinpho khara hoina share kuri napare. Etu para kunuba ekdam lage, needs lage koa, etu manu khan he stand toh kuribo pare. But still, moi etia toh etu nokuribo ena bhabna ase. Etu baba aro etu manu ke help kuri dia paise te, moi ki bhabna hoina YouTube channel banaise, etu line te moi kuri na jabo. Aro etu bi ami khan la culture aro ami khan la social issue etu la opor te moi content toh banabole ase. To etu kam ekbar khotom howa piche te content toh bana shuru hobo. Apni khan support kuri thakibi moi ke. Aro baba ke kunuba wala question ase, baba? Gola toh, awaz toh ki hoise koina hudi de. Apni koi dibo, aki para ena ase na ki wala ase? Bishi bhal thakise. Hoile bi moi loa tina bi kam kure, hoile bi season season te bamboo shoot bi ahe, charu season bi ahe, eneka hoina sun jolai jolai kena etu tiffin bi kunba time te nabukhi na jungle te jai, 7 number, 12 number te jai kena nodi te berai. Etu time te kacha pani khai khai kena gola tu biya hoise. Aro doctor logote check kuribole jaise le, apni la heart te kiba ekta jam bi ase, aro gola te letera bi bishi ase, machine bi pothaise hoile, poisa arrange kurina ahibi koise hoile bi iman tak napare. Doctor khan tu tarik fix kuri de. Etu para kono rokom ama life thaki, etu para 30, 40,000 lui kena jabole tu ami eku howa nai. Etu para gurom pani nimok para kuri thaki aro jor para kotha koile aro biya hoi jai. Chilai kena koile bi biya hoi. Aro thanda pani khale bi eneka hoi thake. To doctor para tu pari dibo 100% koina etu koi dise hoile bi jabo napari kena thaki ase. Oh, tai la gola toh etu para, tai la awaz aro tai la awaz toh etia tai koa nishina, etu pani ena biya pani khai khai na etu awaz toh ena wala ase. Etu bi treatment kurina pari na bohi ase. Aro bishi bhag manu na, moi ke call kurina nohoile comment te bi koi. Bacha ekjon duijon toh moi khan sai dibo na. Aro call kurina bi koi. Nohoile hoile Ria lote bi moi kotha koise na, apni bacha dangor la lote. Tai bi nathakibo, manu la ghor te. Apni ke chari na najabo. To etu toh tai khan jabole mon nohoi na, age te bi kunuba ghor te thakise? Thakise. Bacha khan. Hoi, hoi. Kun kun thakise? Ria bi thakise, Phongla bi thakise, aro Alin tu bishi chutu thakise. Hoile bi tate manu la ghor te eke logote bi rakhise. Tai khan tinjon bi eke logote? Charjon, mota bi loi na, hoi. Kun, ini ekta family la ghor te? Ko society laga ase, ami mention tu nakuribo. Acha, acha, acha. Manu khan laga naam tu nakoi dibo. Hoi, hoi, hoile bi tai khan biya ase koa laga nai, hoile bi lesson bishi learn hoise, big learn hoise. Lesson paise moi. Ami tu bishi dukh manu ase. Ami para ahi kena moi laga bacha lubi bi koa nai. Tai khan moi khan laga dukh tu ahi kena sai sai khobor kena bar bar ahi kena prarthana bi kuri di thakise. Tu tai moi laga maiki tu chare chare hoi jai para upai nathaka hoi jai time te ase, time te moi bhabise, oh, etu tu Isor para kam kuri ase koina moi bi khushi para thakise. Tu eneka taikhan ekta society para lui jai thakise. Moi la bacha he thik na thakibo pare, bacha ase ki hobai. Hoile bi moi la bacha galti bi hobo pare, hoile bi taikhan tate la dukh tu moi jaile taikhan kapra sapra moi la purana khan bi kotha dibo kole ase koi. Aro moi jaile taikhan tate log kuribole jaile kapra sob ase nadibi koi. Aro bacha para koi, baba morom para lungi nanidibi ki ki koi thake. To moi nijor bi upai nathaka etu karne jungle te birai thake. Pani kiba kibi season te ase, bamboo shoot khan lui birai to. Etu para ami bhabise to olop din piche te ama, baba, ama nai, baba apuni bi moikhan ke charibo naki, eneka dukh dibo naki? Taikhan dukh nadibo, taikhan toh Isor manu ase koi thakise. Hoile bi taikhan bitor nap kobole napara para kandi thake. Aro ekdam eneka hua para moi bi napara hoi ja para tate para ulai loise. Etu para moi la chokra ke aro viewers khan bi sob sai ase. Etu biya pale bi comments nahoi. Biya pale para koa laga nai. Hoile bi kunba taikhan bi sai thakibo pare aro khing lagi thakibo pare. 6 months adha te school bi chari dise taikhan. Adha, adha tu moi palise aro mi mahina para lui ja tu. Hoi, taikhan dukh bishi paise, saise. Etu opor te ki ase? Hoile ami bi sabole para nai. Kintu moi aro taikhan logote things ase, taikhan para sai dise. Aro taikhan la galti tu ki koi dibo ami? Galti tu nai, taikhan Isor manu ase. Hoile bi parale Isor manu ase koile ene manu khan laga biya nakoi dile bhal. Ulta ami khan para kiba galti hoile bi maaf kuribo lage, kiba hobo lage na. Tai baba eneka ase, eneka ase, eneka koi thake, etu hi moi khushi na thaka laga ase. Aro bacha tu etu naja, apuni mari dile, mura dile bi najabi koa tu, etu sob dukh dikhi kena. Aro kunba etu bi mention nakuribo, dangor chukri wala tu manu ghor te thakise, manu la bacha tu bukhi kena birai thake. Tu aro bili lui kena humabole de. Etu bili na, etu janawar khan tu kina manu lui kena humabo na. Etu juli juli na thake etu para. Eneka scabies bi lagi na para. Ai, baba na hobo tu. Ajikali bi itya aji bujo bi ase hoile bi. Taikhan najabo, joba bi nai. Mari bi dile baba najabo, utu ami ki koi dibo. Kunba manu viewers khan bali dibo tu bishi bhal kotha koi. Hoile bi, torture dia laga ase, dukh dia laga ase koa nohoi. Hoile bi, bacha para tu freestyle te thakibole mon ase. Manu laga dukh kam kura, kam kura tu nijor karne labh hi ase. Hoile bi, hosa ase, etia taikhan la age ena ase, free te thakibole, sathi logote khila khili kurina ena thakibole age ase. Etu para age te, etia baba kotha age te already bacha na thakise koise. Bacha na thakina, ena manu la ghor te thaka, taikhan khushi napai. Bacha khan ase, etu taikhan olop sathi khan logote hasi mazak aro taikhan la life toh olop free thaka, etu taikhan etu khushi, etu para bacha khan bi namane. Toh kunuba etu nabhabibi, moi para nokoi dia nohoi, nohole baba para nokoa la nohoi. Bacha khan baba toh bi chari na jabole mon, aro taikhan bi ena ekdam control bhitor te bi thakibo napare. Ena la ekta ase. Means bacha khan biya ase koa nai, bacha khan bishi bhal ase, bishi kotha manu bacha khan ase. Hoile bi bacha khan toh thakibo na. Kam kurile nijor la khushi pai kam kuribo, hasi mazak ena thaka bacha khan ase. Moi ke call kura khan bi biya nabhabibi. Etu ase baba la dukh tu. Hoile khotom nahobo. Age te bi moikhan aro tai la dukh toh kahani khan toh share kurina ahibo pare. Bishi lamba koina jabo koile kunuba toh koi, video bishi lamba ase duita toh ena koi. Etu para live jabo koile aro etu jaga te network bhal nai. Etu para moikhan etia manu khan para ki question kurise etu la hisab te kobo nohoile moikhan ki update dibole mon ase etu hisab te. Ena ase, baba la dukh toh ena ase. Etia ami khan age te koise bacha khan bi ena manu la ghor te thakibo napare. Taikhan bi manu la ghor te thaka toh bacha khan la niyam hoise, olop free thakibole mon. Toh olop manu la control te thaka toh taikhan bi napare ena ase. Aro baba bi ena skull bi injured ase, aro tai la physical bi almost ekdam weak hoi jai, 60 years hoise. Kokai bhai manu, khandan relative manu support kuribole mon nai. Ghor mati thaka manu bi nohoi. Na ama baba ghor mati kini na rakhi dia la manu bi nohoi. Tai ekdam kahani la dukh toh shuru time para ase, ena ase. Aro etu nishina aro Aadhaar card, PAN card, aro ration card, Ayushman card, etu tak nai. Etu para bishi dukh la jaga te baba toh ase. Etu para apni khan comment bi ulta pulta nokuribi, morom para. Etia tak kunba bi ulta pulta comment toh kura nai. But kunuba ena ase, society te ekjon toh virus nishina thakibo nishina toh ase. Kunuba call kurina, ekjon duijon manu call kurina, olop milote, baba toh tai dukh kura naki, moikhan bi dukh kurina thaki ase, ena ki ki koi ase, hoi, tui khan bi dukh kuribo pare, hoile sob la kahani chapter alag ase. Toh please ba, apni khan dukh kurise koina manu ke bi judge nokuribi, etu bishi bia ase. Aro apni khan bi dukh ase, help lage, moikhan bi ase toh, ahibo toh apni help kuribo. Toh ena ekta ekta te judge nokuribi. Etu para ki hoi, ami khan ketia bi society tu age te najai. Etu para ami khan Naga manu ase, as a Christian, ami khan ekta ekta te morom kurina, help kurina age te ja, etu bhal ase. Moi toh etu te biswas rakhe. Moi jonom hua bi ekta religious family ekta te jonom hua ase. Moi la ama Christian la kam kurina, bai church la kam kurina aha ase. Baba bi ena ase. Toh moikhan time napa pra, niju la kam pra, church khan bi eman time dibo napare. Still, but moikhan la belief tu bishi strong ase. Toh main sob Isu te biswas kura khan hi ase. Christian manu khan toh ekta ekta te morom baji kura aro mon sapha thaka, etu te biswas kurina aha ase. Toh Nagaland toh sob Christian manu hi ase. Ekta ekta te modot kuribo. Aro main moi sob ke request kuribo mon toh, morom pra moi la pain share kura te modot kuribi. Moi kuntu corner te dikhile bi apni khan morom pra kini na modot kuribi. Moi tinpho tinpho sal sun te khara kuri etu pain share kuribo nimite. Ena kurina bi hardly 70 piece, 100 piece. Etu 70, 100 piece la poisa kiman jama hoise? 2600, 2800 enai hobo. Toh ena kurise koile tinpho sell kurina ena kurise koile moi kun manu ke help kurise, help kuribo napare. Apni 10 toka para lobi, 20 para lobi, ahina pain kini dibi. So that tui khan bishi manu ahina kinise koile moi ke bi olop sosta hoi jabo kam, aro kun manu ke moi help kurise tai ke bi olop joldi help kuri dibo. Apni khan modot nokuri nohoi, bishi manu modot kuri, kunuba ekjon aunty toh direct ahina apni la YouTube sai thaki, apni ena kam kura toh moi bishi khushi pai kena pen ekta kini dise. Aro ekta aunty toh, "Aya, kile nakinibo? Ami khan plains manu la bi kini di, Naga manu para ena bhal kam kuribo toh kile nakini dibo?" Ena kurina ena pen kinise. Etu ami Chumu la Saturday market te log hoise etu aunty toh. Ena bishi encourage feel kure. Etu kun manu plains khan la bi kini di, moikhan Naga manu la kile nakini dibo? Moi la subscriber bi nohoi de, hoile tai moi dukh kura dikhi na tai ena kini dise. Kunuba ami khan Naga manu toh, pen kini dibo koile toh, apni kinibo napare, aji toh nai de, napare de, ena kotha kuri dile bhal. Hoile kunuba toh ami khan pen kini dibo de koile bi, sa bi nasai, kotha bi nokoi, ena jai jai. Etu para ki hoi, moikhan ena bishi sorom ekta feel kore. Moikhan kiba ekta galti kuri dise naki, na moikhan kiba galti ekta kuri dise naki, ena sorom ekta na moikhan ena feel kura. Aro moikhan, especially moi koa ase, moi para kotha koise koile, apni nakinise koile moi eku biya pabo nai. Moikhan toh, ami khan etia rail gate te jabi, Dimapur te jabi, bhikari khan ena wana kore. Etu tai khan toh business nishina ase. But still etu khan ke bi ami khan ignore nokuri na, poisa rakhi. But moi toh manu ke modot kuribo karne apni khan ke pen kini dibo, etu huti na birai ase. Aru ena huti na aha time te apni khan nakinise koile eku problem nai moi ke. Nai de, poisa nai de, napari jabo de. Kobi eku nohoi. Apni etu poisa nai koina apni chutu hoi jabo. Na, apni etu koise koina moi biya pabo. Hoise koile apni kotha bi nokoi na. Pen ekta loi dibo. Ena matha ena hoina kunuba jai thake. Bishi biya lage. Etu olop moikhan te insult kura nishina bi nohoi, moikhan biya ekta kam kuri ase naki. Anyway, thank you so much. Etu video etu te khatam kuribo. Bishi lamba bi hobo pare. Hodai moi la video te complain kure. Please complain nokuribi. Sai thakibi, morom pati thakibi. Baba Yimto te morom kurina, moi ke morom kurina, moi la channel growth kuri dia. Thank you so much, sob te. Aru Baba Yimto te bi thank you so much. Apni logote moi log hoise, apni la past kahani koi. Etia moi jun kita notun journey te ase. Etu journey te apni te morom kurina, bishi manu ke morom kura dikhi pai ase. Apni ke bishi khushi pai ase. Apni log kura toh moi blessing ekta nishina. Thank you so much. Aji la video etu te khatam kuro. Next ki update thakibo, apni la update. Bye bye. Bye bye.